Nyob zoo cov me phooj ywg sawv daws na yom. Tau ib nyuag hli los yog tau peb plaub vij los no lawm, kuv kuj tsis xis neej thiab. Kuv tau kaub thuas mob nyab nyab kawg li na, ces kuv thiaj li uas tuaj piav tsis tau dab neeg rau nej mloog lawm. Tab sis hnub no los yog lub vij no kuv kuj ib nyuag tau zog, kuv lub suab los ib nyuag ok lawm thiab, ces kuv thiaj xav tias kuv yuav tuaj piav zaj dab neeg no rau nej tau mloog thiab. Hnub no ces nej sawv daws kuj pab tuaj txhawb kuv thiab na yom. Es txawm hais tias kuv lub suab txawm txhawv qab thiab tseem tsis tau zoo los nej lam mloog na yom. Ua tsaug cov me phooj ywg nej los koom kuv na. Zaj dab neeg no no mas nws tshwm sim nyob rau peb lub zos nyob puag tim Thaib na yom. Sab ntuj tid mas kuv kuj tseem yau yau thiab, kuj tseem me me thiab. Mas thaum ub peb lawv nyob rau lub zos ntawd no mas cov hauj sam no yeej qhia cov kwv tij Hmoob neej tsa hais tias, lub pas dej no mas yog lub pas dej uas muaj tim tswv nyob rau hauv na. Mas nej cov me nyuam Hmoob los yog Hmoob los nyob hauv no mas txhob cia nej cov me tub me nyuam tuaj da dej ua dog ua dig, vim tias yeej muaj tswv es qhia no rau nej paub, nej ceev nej cov me tub me nyuam na. Ces cov hauj sam no yeej hais tas zog txhua tus Hmoob uas mus tshwm lub pas dej ntawd hauj sam pom ces hauj sam yeej qhia li no. Kuv nco tau thaum kuv me me, kuv tus tij laug nws kuj coj kuv mus ncig lub pas dej mus da thiab. Kuv da tsis tau vim qhov tob tob na yom, ces nws kuj ev kuv ua luam dej tsuj tso no. Mas thaum kuv nco tau lawm loog hais tias, o, lub pas dej no no mas nws zoo li no. Nws ib lub pas dej tsis yog pas dej ua pas loj loj, lub pas dej no pas dej ua kwj na, ua kwj hoob. Ces nws muaj ntsis ua li tus this tsawv tsawv na, deb deb ntawm ub, ib txoj ces deb deb mus no pem hauj sam lawm na. Ces ib txoj ncau mus puag ntsa kawg ces muaj ntsis ua tus this tsawv tsawv no mas. Ces peb kuj mus da da lawm thiab ces nyob nyob los tom qab no ces zoo li tuaj neeg pheej pom pom ib lub taub hau nab loj loj kawg no na. Cov laus pheej pom zoo li zoo caij zoo nyoog es tej hnub uas nim no lawv nim no mus ua teb lauj, lawv mus taug kev lauj, dhau ntawm lub pas dej ntawd ces pheej pom ib lub taub hau dub nciab, lub taub hau no mas taub hau zaj taub hau nab. Lub taub hau ntawd mas yog lub taub hau nab tab sis saum nws lub taub hau mas ua ib lub ib no na. Ces cov laus twb pom li no ces lawv twb txwv txwv cov me tub me nyuam tab sis lub zos Hmoob nws loj loj coob coob ces nim no cov niag me nyuam ntawd los muab hais tsis hais lawv tsis hais yus li os, tsis muaj pas dej da ces nyiam nyiam da dej na ces nyiag kev mus da tas li no na. Ces thaum no cov tib neeg kuj poob ib tug ob tug rau hauv lawm na. Cov no mas cov me tub me nyuam uas me nyuam yaus nyiam nyiam da dej xwb. Ces cov laus twb txwv kiag tias, o, nej txhob da da dej na, lub pas no mas kuv yeej pom muaj li no li no rau hauv lub pas dej no lawm, mas nej tau saib nej me tub me nyuam xum xim txhob pub tuaj da lawm no na. Ces thaum ntawd nyob rau ntawm peb tsis deb tsis ze qab vaj tsib taug ntawd kuj muaj ib khub me nyuam Hmoob, kuv yuav tsis noj koob ntuv npe na yom. Khub me nyuam Hmoob no kuj ib khub kwv tij ces nkawd mus da da nkawd ob leeg xwb ces nkawd ob leeg poob na. Tab sis tsis paub tias ua cas ob leeg poob ces ib leeg nim no xiam lawm ib leeg tsis xiam no no mas. Raws li qhov kuv nco tau mas hais tias thaum nkawd poob ntawd ces tej zaum uas ib tug no ntshe zaj muab lawm los yog ua cas, ho ib tug no ces muaj ib co Hmoob lawv pom ces lawv thiaj pab tau na, zoo li no. Ces thaum no ib tug xiam lawm ces tom qab nkaus rov qab poob ib tug me nyuam ntxhais los sis ib tug me nyuam Hmoob ntxiv thiab. Ces lawv chim chim na ces Hmoob txwv kiag tuag nthi tsis pub tib neeg mus li lawm, cov laus txwv tuag nthi li. Thaum no lawv ib qhia tias, u, lub pas no muaj nab muaj zaj na, me tub me nyuam tsis yooj mus, ces thaum no sawv daws ntshai kiag lawm os. Tab sis ntu ntawd no ces yeej muaj ib co Hmoob tuaj ua teb zaub ntawm ntug pas dej ntawd thiab. Lawv tuaj ua teb zaub lawv nyob ntsiag to tej lub caij lig lig uas yuav tsaus ntuj thaj tsam qaib nce chaw pw ntawd no ces yog lawv tsis tau los tsev ces lawv ib pom tej lub niag taub hau tshwm tom tej plawv dej li os, ua luam dej mus mus los. Ces thaum lawv pom li no tsis tau luag lauj ces lawv paub ces lawv tsis kam nyob lig lawm thiab no na. Ces muaj ib zaug ces ntshe ntuj los nag loj loj na, nag loj loj ces xov cia li tua nti ntig ntwg ntwg rau nram lub pas dej nrad ces tus zaj nrad ces ntshe xob tua na, rau qhov hais tias nws noj nim no tib neeg coob lawm ces ntshe ntuj tsis pom zoo. Ces xob tua ces ua nws lub pas dej ntawd ces txaws pis lug txaws pis lug xwb lauj. Ces thaum no cov nyob ze thaj tsam ntawd lawv xoom xais tias, Ub, tsam no ces tus zaj raug xob tua lawm lauj no na. Ces thaum no tag kis kaj ntug lawv mus saib ces ua cas lub pas dej ntawd mas xob tua mas txaws pis lug tim tej av mas tawg tag ho pob tsaus ub tsaus no lauj. Ces lawv paub, Ub, ntshe xob tua tus zaj no lawm. Lawv nyob kiag ob peb nyuag hnub ntawd xwb ces ib vij kiag ntawd na, thov txim na kuv tseem no noo thiab yom. Ces ob lub pas dej ntawd ces cia li tsw lwj lauj, tsw lwj npaum nkaus koj tua tsiaj pov hauv es lub pas dej ntawd cia li tsw thoob lawv taug qab no qaum dej qab dej los tsw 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 tsw, lawv nrhiav seb puas yog muaj tsiaj tuag los yog neeg poob dej tuag los yuav ua cas. Lawv yog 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 tsis pom li ces muaj ib co Hmoob lawv yos tog uas nim no yuav nkag rau hauv ib lub niag qhov uas thaib khawb ua qhov thaus na. Ces lawv mam mus pom ib tug nab mas loj kawg no na, raws li lawv tham os. Ces tub tuag ces tub lwj lwj lawm no. Ces lub pas dej ntawd txij hnub ntawd los ces lub pas dej cia li ua pas dej kua av uas kua lwj uas tsw tsw na. Ces peb los peb yeej mus da da dej mus ua ua si thaj tsam ntawd ces peb yeej pom lub pas dej nws qhuav tsw lwj ntxiag ua pas av li lawm xwb. Ces qhov no mas kuv tham li ntawm kuv ntiag tug uas yog thaum yus hnov na, tab sis kuv yuav muab piav txhua zaj dab neeg ntawm no kuv nco tsis tau lawm na. Ntev ntev los mus lawm kuv tsuas piav raws li kuv nco tau. Txawm hais tias kuv muab piav tshab los thov txim na, txawm kuv muab piav suaj lawm los thov txim thiab, vim zaj dab neeg no mas kuv paub tias muaj ib txhia neeg yuav paub os. Es kuv muab tham rau saum no, kuv piav li raws li lawv tham kuv hnov xwb no na. Ces kuv muab kuv tus kheej pov rau zaj dab neeg ntawm no hais tias kuv yog tus tib neeg ntawd no na. Muaj ib hmo ces kuv npau suav li no na, kuv poj niam wb ob leeg pw lub caij ntawd mas kuv poj niam wb twb muaj li ob tug me nyuam lawm. Ces hmo ntawd twb yav ib tag hmo ntawd ces kuv ntaus ib zaj kub hnyiab los ib zaj npau suav li no. Ua cas kuv mus puag tom ib lub tab laj thaib, peb nyob sab ntuj tim ub mas peb mus tab laj thaib mas peb coj caij tsheb mus na. Tab sis thaum peb tsov los no ces yog tsis muaj tsheb lawm ces peb ntiav tsheb khiaus. Tsheb khiaus no ces muaj zwv tias yus caij npaj xwb os. Ces caij npaj los txog puag tim ntug nim no ntug kev thaib ces mam taug ko taw los. Ua cas kuv taug taug los txog ntawm ntug pas dej uas nim no tus zaj no nyob, mas txoj kev mas npuas ntawm lub pas dej ntawd thiab os. Ces muaj ob tsob ntoo kuv yem, muaj ib leeg pob zeb uas tuab neeg tuaj mus ua si no ces lawv pheej los zaum ntawm ob tsob niag ntoo kuv yem no ces ntxoov ntxoo thiab no na. Ces lub caij ntawd kuv los txog tom no cas kuv pom ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj li nyob ntawm lub niag pob zeb ntawd ntsia ntsia tuaj kuv. Ces kuv thiaj tias, Ab, tus ntawd yog leej twg ces pheej saib kuv ne? Tus hluas nkauj no los tus niam tsev los tus hluas nkauj no ces kuv tsis tau pom dua, nws saib saib kuv ne no na. Ces kuv taug kev mus ze lawm zuj zus kuv mus txog ntua, ua cas tus poj niam ntawd nws hu kuv li no, Ob tug nus, kuv xav nrog koj tham ob peb los koj puas kam? Kuv tig saib, ob, ua cas yog ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj heev, ib ce dawb mos nyoos, ntsej muag zoo nkauj tshaj peb cov neeg nyob saum yaj ceeb no li thiab. Plaub hau mas ntev khawv, nas ces qhob ncaws zoo zoo tsis tau pom dua li. Kuv thiaj tias, Ab, tus muam, koj hais li ko es koj ho yog leej twg koj xav nrog kuv tham no na? Ces nim no tus hluas nkauj los yog tus poj zaj no los mas, tus poj zaj thiaj tias, Ob, nim no kuv twb nyob no tos koj, twb nyob tos koj, yog koj tsis xav li cas ces kuv nrog koj tham ob peb los tso koj mam mus. Ces kuv thiaj tias, Yog koj muaj dab tsi ces tham tau thiab mas. Tus nus a, kuv kho kho siab li vim tau ib nyuag ntus los no es kuv tus txiv nws tsis noog lus na, nws tsis noog lus es nim no nws txhoj txhoj pob ces nws pheej muab lawv tej niag twm ntawd coj los tua noj. Ces zaum no, nim no uas muaj ib co neeg lawv tuaj muab kuv tus txiv ntes mus tua lawm. Lawv muab tus txiv ntes mus tua thiab coj mus kaw ua plaub ua ntug lawm ces zaum no kuv tus txiv tuag lawm na. kuv tsis muaj txiv lawm, es kuv yuav los yos nim no txiv hauv nej lub zos no. Mas kuv yos yos txog tav no ces kuv thiaj li yos pom koj. Ces kuv xav hais tias koj ho zoo ua txiv thiab no ces kuv twb caum koj ntev ntev los mus lawm os, yog koj tsis xav li cas no ces cia kuv nrog koj tham. Ua cas thaum kuv hnov tus hluas nkauj los yog tus poj zaj no hais li no rau kuv ces thaum no kuv ntsia mas nws yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tseem hluas hluas xwb na, nws tias nws muaj txiv lawm. Kuv tias, Ab tus muam, koj hais li ko kuv kuj tsis paub teb koj li cas thiab yom, tab sis muab tham li no, kuv tsis tau pom koj dua thiab koj tuaj qhov twg tuaj thiab koj txawj hais lus Hmoob thiab. Hmoob hauv pob zeb pob zos no mas kuv kuj pom thoob lawm thiab tiag, kuj tsis tau pom ib tug zoo nkauj li koj thiab. Li no koj qhia kuv seb koj nyob qhov twg thiab koj tuaj nyob ntawm no es koj tuaj tos kuv yog ua cas tiag? Ob tug nus, nim no kuv tuaj no mas kuv nyob tsis deb ntawm nej qab tsib taug no xwb, qab zos no xwb. Es nim no kuv yeej pom pom koj lawm mas, kuv yeej pom pom koj lawm, kuv yeej nyiam nyiam koj, kuv thiaj li tuaj nyob no tos koj. Nws hais li no rau kuv ces ua rau kuv tsis paub teb tag li na, rau qhov tias nws zoo zoo nkauj thiab na. Ces kuv mas kuv yeej nyiam nws lawm thiab os. Kuv tias, Ob, tab sis kuv hais no rau koj lauj, kuv muaj poj niam lawm. Kuv muaj poj niam lawm es nim no ntshe koj yuav tham tsis tau kuv os, rau qhov tias hauv peb zos no mas muaj cov tub hluas coob coob thiab no na. Nws tias, Ob, tus nus, nej tsis tau na, kuv twb nrhiav tas hauv lub teb chaws no lawm, ces zoo li tsis muaj tus kuv nyiam li, tsuas yog koj tib leeg thiaj tus kuv nyiam thiab kuv xav tau xwb. Ces kuv thiaj xav xav tias, Ab, cas tus poj niam no txawj hais tso dag ua luaj ne. Kuv muaj poj niam los kuv ua rau kuv yeej nyiam nws thiab lauj, kuv xav no kuv lub siab os. Ces tej zaum tus hluas nkauj zaj los tus poj zaj no nws yeej paub lawm no. Ces thiaj tias, Ab, yog koj nyiam kuv thiab no ces ua no, cia kuv teem es li ob peb hnub tom ntej no koj tuaj ntsib kuv ntawm no na. Nws hais no kuv thiab. Ces kuv ua li mas ces kuv cia li taug kev los lawm. Kuv taug taug kev ob peb tsuas los pem ntej no kuv tig saib qub qab, ub, nws tig loo tuaj ua lub ntsej muag luag ntxhi, ub, ua rau kuv lub siab mas nyob tsis tus li lauj. Kuv tias, Ab, cas leej twg tus poj niam es cas nws tias nws tus txiv tuag lawm no, cas yuav zoo nkauj ua luaj li, ntshe yuav tau ua ib siab tham nws yuav ua niam yau los yog ne. Kuv xav li no thiab. Ub, ntshe poj niam ib tsis sib haum, yog kuv tseem yuav ntshe ib sib ntaus lauj, xav no thiab kav liam. Ntshe nws lam tso dag rau yus xwb hos. Kuv taug kev los ob peb tsuas kuv cia tsim dheev los lawm. Ab, kuv tsim dheev los kuv lub siab nyob tsis tswm li lauj. Lub caij ntawd mas kuj tsis tau kaj ntug thiab, thaj tsam 4 moos. Ces ob, kuv saib 4 moos xwb tsis tau tsaus ntuj ces kuv tsis tau kaj ntug ces kuv lub siab nyob tsis tswm ces kuv nyob nyob na. Poj niam kuj sawv los ua mov rau kuv noj tag ces hnub ntawd mas yog vas xaum vas thiv thiab os. Ces kuv tseem tias kuv yuav npaj mus puag tom tab laj Thaib thiab no na. Ces kuv tuaj tias kuv yuav qhia kuv poj niam no tab sis ua mov noj tag tsuag tsuag ces kuv maj maj thiab ces kuv cia sawv ntxov ntxov mus lawm. Thov txim na. Kuv cia sawv mus lawm ces kuv mus puag tom tab laj Thaib ib tsam lub yav tav su kuv mam los tsev. Kuv mus yuav khoom tom tab laj Thaib los txog ntu kev uas nim no kuv zaj npau suav kuv los ntawm ntsib tus nkauj zaj los tus poj ntsuam zaj no na. Mas lub pas dej no mas muab tham me ntsis na, nws lub pas dej no mas nyob npuas nkaus ntawm txoj kev uas tsheb hla mus hla los, ces peb Hmoob los yeej caij tsheb mus los taug ko taw mus mus los los li no na. Ces thaum kuv los txog ntawm lub niag pob zeb ntawd los ob tsob ntoo kuv yem ntawd ces kuv saib ces ua rau kuv kuj nco tsis tsawv thiab os. Kuv lam xam saib puas muaj ib tug hluas nkauj tuaj nyob ntawd na. Kuv saib tsis muaj leej twg tab sis kuv hnov ob peb thwv cua txias txias tuaj ntsawj kuv, kuv ua, ua cas kuv caij tsheb tom no twb tsis tuaj cov cua txias txias li no na. Tuaj cua thas mas das xwb cas cov tuaj cov cua txias txias zoo ib yam li uas cov cua uas nim no lub caij ntuj no uas yog teb chaws Amelikas no es lub caij txias txias na tib ntsawj yus ntag. Ces kuv thiaj xav, ua cas ua no ne, kuv kuj xav txawv txawv ces kuv plaub xob vog xob vog thiab os. Ces kuv los txog tsev ces kuv twb los txog tsev kuv maj maj ces kuv thiaj los qhia kuv poj niam. Kuv tias, Koj niam, nag hmo es xyov yog ua cas kuv ntaus ib tug npau suav los ib tug kub hnyiab tsis zoo li thiab los xyov yog ua cas kuv ib npau suav li ntawd es tsis paub ua rau kuv lub siab tsis tus li. Poj niam thiaj tias, Yog koj npau suav li cas ces qhia kuv seb mas. Mas piav rau koj mloog seb yog li cas. Kuv thiaj piav li no rau kuv tus poj niam na, thiaj tias, Koj niam, nag hmo kuv npau suav tias cas nyob puag nram qab zog ntsa ntsa ob tsob kuv yem ntsa. Kuv npau suav tias kuv los taug kev puag tim Thaib tid los txog ntawd ua cas pom ib niag poj niam zoo zoo nkauj ntawd. Ces nws cia kom kuv nrog nws tham no ces kuv nrog nws tham ces nws hais tias nws tus txiv tuag lawm, es nws tsis muaj txiv, nws tuaj yos txiv hauv peb zos no no na. Mas kuv ntsia nws mas txawv peb cov neeg nyob hauv zos no thiab os, tab sis nws kuj yog Hmoob thiab no, hais lus Hmoob. Ces wb sib sib tham ces nws tias nws yuav kuv no, ces nim no kuv hais tias kuv muaj koj lawm, es kuv yuav tsis yuav. Ces kuv nrog nws sib tham li no ces thaum kuv mus ob peb tsuas kuv tig los saib nws kuj tseem hluas ntxhi kuv thiab ces kuv tsim los kuv lub siab tsis tswm li. Ua kuv lub siab mas kub kub ua loj ua lug li, xyov yog ua cas li tiag no na. Ces kuv poj niam tseem kuv tias, Ab, tej niag ko thaum koj ces ntshe koj vwm xwb, noj mov ntau npau suav ntau xwb. Tej niag koj npau suav xwb no no kuv thiab ces kuv xav xav nyaj tsis muaj dab tsi tab sis kuv lub siab mas ua loj ua lug li na. Ces kuv xav tias nyaj tsis muaj dab tsi lauj no na, ces kuv kuj tso los pw hmo ntawd. Kuv los pw hmo ntawd ua cas rov qab txuas, kuv rov qab taug kev no na, taug kev pem Hmoob zos tuaj os. Tuaj tuaj txog ntawm nim no ob tsob niag ntoo kuv yem ntawd ua cas ntsia ntsoov niag hluas nkauj tseem nyob nram. Yog kuv zaj npau suav no mas xyov yog kuv taug kev mus no mas kuv tsis tau tias kuv mus ntsib tus hluas nkauj no tab sis yog pom nws. Ces nws hais kuv tias, Ab, tus nus koj tso tuaj lawm los? Kuv tias, Tso tuaj lawm. Nws no yog koj tso tuaj lawm no ces nyob ntawm no yom. Kuv tias, Kuv maj mus hauj lwm thiab as. Tias, Tuaj txog lawm ces nyob los mas no, rau qhov nws zoo nkauj thiab ne, cov hluas nkauj zoo nkauj hais nrog yus tham ces yus yeej tsis cheem yus tus kheej li na, tsis cheem tus kheej tias yus yuav mus li os, yus tsuas cheem tus kheej nyob no xwb na. Ces kuv thiaj tias, Nyob los nrog koj tham ob peb los kuv mam mus. Ces kuv thiaj li nrog tus hluas nkauj no tham. Ces nws tham nws kuj nug kuv npe, wb kuj tham kev zoo li kev nkauj kev nraug kev noj qab nyob zoo thiab. Ces ua rau kuv cia muaj muaj siab ces nws hais no rau kuv, nws tias, Yog tias koj kam yuav kuv no ces cia lub hli xiab tom ntej no es koj tuaj nyob qhov chaw no na, es wb mam sib yuav. Thaum no kuv kuj xav yuav nws ua kuv tus niam yau kawg thiab os, tab sis kuv ntshai kuv niag poj niam pem tsev thiab. Vim peb Hmoob no mas yuav ces kawg sib ntaus sib dob lauj vaub sib ceg lauj no thiab, ces ntxhov quav niab rau yus lub neej thiab lauj no na. Tab sis tus hluas nkauj los tus pob zaj no mas nws zoo nkauj dhau lawm, kuv yeej tsis paub tias nws yog zaj li thiab no na. Ces kuv rau nws tias, Yuav yuav los kuj yuav thiab, cia kuv mam nrog poj niam tham. Ces thaum no kuv kuj xav tsis txog tias nws tsis yog neeg thiab no, ces ua cas kuv cia tsim dheev tso los, ab, ua cas mus cog lus li ntawd npau suav ua dog dig ne, ob hnub no pheej npau suav pom niag hluas nkauj no yuav ua cas ne no. Ces lub caij ntawd kuv sawv los ces kuv ntxhov ntxhov siab los, kuv tsam muab piav qhia kuv tus poj niam los zoo li nws pheej tias ntshe kuv lam npau suav xwb, los yog kuv nyiam nyiam hluas nkauj los kuv mus tham hluas nkauj kuv npau suav xwb. Pheej hais no rau kuv thiab ces kuv kuj kav liam thiab tab sis kuv ntxhov ntxhov siab heev li. Ces kuv nyob tsis tau ces kuv thiaj txiav txim siab sim mus puag nram qhov chaw kuv muaj pom niag hluas nkauj no soj. Rov qab mus seb ho puas pom nws nyob nrad no ces thaum no kuv thiaj ncaj nraim mus na. Kuv mus txog nrad tsis pom leej twg, tsis muaj leej twg taug kev, lub caij ntawd mas kuj yog lub caij uas kub kub thiab os. Kuv kuj mus zaum ntawm lub pob zeb ntawd ces qhov chaw ntawd do do thiab ces cua yeej tuaj ntxawg ntxiag ua rau yus laj laj khiav thiab. Nws kub kub hnub tshav tshav yus kub kub thiab tab sis yus tuaj cua laj ntxiag rau yus no na. Yog kuv nyob nyob tib pliag kuv lub siab xav tias, ces kuv zaj npau suav cas tsis lam muaj tseeb, tus hluas nkauj nyob no kuv lam tham kiag nws thiab los, kuv xav li ntawd ntag. Xav kiag li ntawd tag nrho xwb ua cas tuaj cua txias txias rau kuv lawm tsis tuaj li qub ntag os. Tswv npliag ntawm kuv xwb qwb rau tod lawm, kuv tig saib pes hlo tom kuv qub qab tsis pom leej twg thiab. Npab ces ua kuv cheb nkam, ua tsis tau luag, xyov yog neeg yog dab. Yog nyob tom no tsis muaj dab tsi cas muaj ib qho niag txias txias los chwv kuv li no ne. Kuv tseem xav li ntawd thiab ces kuv tab tom sawv tsees. Kuv taug kev ob peb ruam ntawd ua cas zoo li kuv yuav qaug Zoo li ib tug neeg uas koj qaug uas tshav ntuj kub na, yog koj yuav tsaus muag tsis tsaus muag, koj lub toj ua voj ua viag ntawd. Ua cas kuv yuav vau ntawd yog kuv tig kiag cas kuv hnov lub suab tus poj niam nws hu tias, Ab tus nus, tus nus a no. Thaum ntawd mas kuv tsis meej pem li na, zoo li kuv yuav qaug tshav ntuj na. Ces kuv cia li nov kauj ntawd li lawm, kuv tig saib tus qub qab ces kuv yeej pom tus poj niam tus hluas nkauj ntawd nyob kiag ntawd uas lub pob zeb ib sab luag ntxhi tuaj kuv. Ua cas kuv mas saum yaj ceeb no mas kuv yeej tsis nco tog twg li os. Kuv ntshe kuv yeej qaug kuv thaum ntawd tso ntawm qhov chaw ntawd lawm. Ces kuv npau suav los yog suav kuv nrog nws mus. Thaum kuv tig loo los cas pom tus hluas nkauj nyob rau ntawd ces nws hu kuv ces kuv tias, Ab, koj tuaj lawm los no? Nws kuj tias, Kuv tuaj mas, kuv tuaj nyob no tos koj ntev, tab sis kuv hu koj es koj tsis pom kuv na. Kuv twb pom koj tuaj nyob ntawm koj ntev ntev los tab sis kuv nkaum nram no xwb. Kuv nkaum nram no kuv tos seb koj siab puas ntev thiab koj ua cas na. Hais no rau kuv, kuv tias, Cas koj yuav txawj dag thiab yuav khiav nkaum kuv luaj na, kuv tuaj tos koj ib hnub no kub kub kuv kawg. Kuv twb maj mus tsev no, twb ua rau kuv no dias tauj vias no kuv twb yuav loo ntog no na, kuv tig los cas koj nyob ntawm ko. Ces nws, Koj tuaj lawm ces ua no, koj tsis xav li cas ces kuv coj wb mus si yog. Kuv tias, Ab, ua si yuav ua si qhov twg na, qhov no twb tsis muaj leej twg ces wb nyob no xwb mog. Nws tias, Ntawm no ntug kev xwb, wb txhob nyob no ces kuv coj wb mus ua si na. Ces ua cas kuv saib kiag ntawm lub pas dej nqis rau hauv ua cas tsis yog nim no lub pas dej los ib txoj kev taug. Ntawm ob sab ntug dej mas, ob sab ntug kev no mas muaj paj muaj ntoo, muaj xyoob muaj ntoo mas ntsuab xiab xiab, paj me kab me noog quaj laim vog. Kuv tias, Ab, cas kuv ib txwm nyob no tsis pom txoj niag kev thiab qhov niag no ne cas txawv ua luaj. Nws tias, Ab, qhov no koj tsis tau pom, qhov no mas mus ces kuv coj koj mus ces koj yeej paub xwb. Kuv ntsia mas zoo li nws coj kuv hla mus rau sab tim hauj sam lawm na, taug txoj kev ncaj qha ntawd mus rau tim hauj sam, nyob rau saum yaj ceeb no ces mus tim cov Thaib uas hauj sam nyob tim qhov tsua puag tim lawm. Tab sis ua cas txoj kev no tsis yog mus tim hauj sam, ua cas cia li yog ib qhov chaw uas zoo zoo nkauj li na, txawv txawv lawm. Kuv nrog nrog nws mus ces nws pheej khawm kuv pw rau kuv xub pwg, tuav kuv tes, nws pheej tham lus tias nws nyiam nyiam kuv li. Ntshe lub hli tom ntej no li cas los nws yeej yuav tau kuv los ua txiv xwb. Ces thaum no kuv twb zoo zoo siab, kuv tias, Txhob txhawj, lub hli tom ntej no yog hli xiab ces kuv tuaj coj koj mus ua kuv tus poj niam, mas txawm kuv poj niam kam tsis kam los kuv yeej yuav koj li na. Thaum kuv hais li no rau nws ces nws kuj luag ntxhi rau kuv. Ces wb kuj mus ua si ib hnub ntawd ncig los chaw tej chaw ua si ces nws coj kuv coj los tso qhov qub. Ces thaum no ces kuv mas thaum no piav me ntsis qhov saum yaj ceeb na. Thaum nyob saum yaj ceeb no ces ntshe kuv twb tsaus muag, kuv twb hnov kauj lawm. Ces kuv xyov kuv tsaug kuv zog thaum twg hnov kauj thaum twg tsis paub li lawm. Ces lawv twb muab kuv tsaws los uas nim no coj mus tso puag pem uas nim no Hmoob tej vaj tej tsev los, vim cov Hmoob nyob thaj tsam ze ntawd ntshe lawv tuaj ncig txog ces lawv pom kuv ne qaug rau ntawd. Ces lawv twb muab kuv tso tsa, ces lawv twb muab tshuaj ntsim los zaws kuv, muab tshuaj ntsim los kuv nias nias, ces lawv twb noog kuv tias saib puas muaj twg paub kuv nyob qhov twg. Ces ib txhia ces lawv twb tshaj pov taub rau pem zej pem zos tsis muaj twg paub li thiab os. Ces thaum no cov kwv tij neej tsa ib co los pom ces lawv twb paub kuv yog leej twg ces lawv qhia kuv poj niam thiab kuv tsev neeg. Ces thaum no lawv thiaj tuaj coj kuv. Ces thaum kuv nco tau hais tias thaum tus poj zaj coj kuv los tso qhov chaw qub ces nws hais no kuv, nws tias, Kuv coj koj los txog qhov no lawm ces no nco ntsoov na, nco ntsoov uas hnub uas kuv teem koj ntawd koj tuaj ntsib kuv os. Hais li no rau kuv ces kuv thiaj li ua li no ces thaum kuv xeev los tsim dheev los ces yog thaum uas kuv nyob pem Hmoob zos lawm na, pem ntug zos lawm, nyob lub txaj nraum zoov. Ces lawv muab kuv tso nraum zoov, ces lawv muab kuv zuaj lauj, tus zaws nkaug lauj, tus muab tshuaj rau kuv nias li cas los muaj. Ces thaum no kuv xeev los kuv tias, Yog kuv ua cas no? Ces lawv, O, koj nov qab lawm os, koj nov qab ntsav, peb coj koj los no es koj nyob qhov twg no na. Ces thaum no kuv feeb tsis meej thiab ces kuv txawm tsis tau qhia lawv thiab ces kuv tias, O, kuv nyob pem pem xwb, pem plawv zos pem xwb os no ces thaum no ces tib pliag ntawd xwb os ces kuv poj niam thiab kuv tsev neeg lawv tuaj lawm. Ces lawv thiaj li tuaj coj kuv mus tsev lawm na. Coj kuv mus tsev ces kuv poj niam twb tias, o, yog kuv mus kaug ntsav li ntawd no ces ntshe lawv yuav nrhiav ib tug tsiaj los nim no kho kuv thiab no na. Tab sis ntshe tus pob zaj no ntshe nws ua kuv niam thiab kuv txiv los yog kuv tej poj niam lawv lub siab lawm no. Ces thaum no kuv siab nyob tsis tus li lauj, kuv nco nco tus hluas nkauj zaj no ces kuv pheej nyiag kev mus nyob puag nram lub pas dej nram. Thaum no mas kuv tsis yog mus npau suav los kuv mus saum yaj ceeb tiag tiag li no na. Kuv mus nyob txhua txhua hnub ces yeej tsis pom nws li lawm, tab sis hauv npau suav no ces ho pom nws no na. Ces thaum no kuv poj niam lawv tsim los thiab yog lawv sawv los thaum twg los lawv nrhiav kuv tsis pom kuv ces lawv tuaj nrhiav kuv yeej nyob ntshav xwb. Kuv pheej lub siab nyob tsis tus, pheej vwm dub dhev dub dhev li no ces o, thaum no ces ntshe lawv yuav ua neeb los ntshe tus pob zaj no muab lawv mooj ces lawv tsis nco tom tej tom qab li thiab os. Ces muaj ib hnub ces kuv hais rau kuv poj niam tias, koj niam, ntshe zaum no kuv mus ces kuv yuav mus yuav kuv tus poj niam no lauj, ces kuv mus kuv yuav tso nej pab niam tub tseg. Kuv hais li no rau nkawd, thaum no mas kuv feeb tsis tshua meej raws li nco tau no yom. Ces muaj hnub ntawd ces kuv thiaj mus nyob no na, kuv mus txog ntshav lub pas dej ntshav ces thaum no kuv yeej feeb tsis tshua meej os, pheej ua zoo li npau suav tab sis yog tiag tiag. Thaum kuv mus txog ntshav ces kuv pom tus hluas nkauj no nyob luag ntxhi ntxhi ntawm lub pob zeb ntawd tos kuv ces kuv mus zaum nws ib sab. Ces kuv hais rau nws tias, tus hlub, tam sim no twb txog ze ze lub hli xiab uas koj teem kuv lawm lauj, koj puas yuav kuv tiag? Yog koj yuav no ces ntshe kuv pab kuv niam thiab kuv txiv lawv npaj qaib coj koj mus lwm. Ces nws, koj tsis txhob npaj, koj txhob npaj cia kuv mam li yuav koj xwb. Ces thaum no mas tej lawv mooj yus ces yus tsis tshua feeb meej lawm na ces yus kuj tias ua li thiab. Ces thaum no kuv tseem tham kuv lub loo ntawm nej pob zeb ces kuv poj niam tuaj txog ntawd los kuv poj niam pheej nyob, kuv noog seb kuv tham dab tsi. Kuv poj niam ntshai na, kuv poj niam theb ib suab kuv ceeb ib plhaw ces thaum no kuv mam xeev los. Ces kuv mam, yog kuv tuaj nyob ntawm no ne no, kuv poj niam cem cem kuv tias kuv tuaj dab tsi ntawm no no ces thaum no kuv feeb meej los ces yus feeb saum yaj no ces yus nrog poj niam mus tsev lawm. Tab sis yus lam mus tsev xwb yus lub siab ces quaj dawm dhi rau tus niag nkauj zaj no no. Ces thaum no ces kuv pib mob lawm zuj zus ces thaum no paub lawm na, paub tseeb tseeb tias tus no yog nkauj zaj lawm. Ces o, mob ces thaum no kuv niam kuv txiv kwv tij neej tsa los lawv tsis tuaj zov kuv, lawv tsis pub kuv mus qhov twg li lawm, muab kuv xauv yog kuv tsev ntag. Kuv poj niam los nyob zov kuv lawm thiab lauj, ces thaum no lawv pib ua neeb lauj, ces twb lig lawm lauj thaum no. Ces tus poj zaj no ua ntuj ua tsim ua teeb ntsuab teeb liab lauj no na. Ces tus txiv neeb ua neeb mus ces nim no tus txiv neeb hais li no tias, o, ntshe tej zaum yuav nyuab lauj, kuv nrog tus poj zaj no sib cav sib ceg os na. Tus txiv neeb mas nws hais li ntawd os. Tom qab uas nim no nws nqis neeb los nws thiaj piav tau na. Nws ua neeb nyav nyav mas yeej ua ntau hnub, ua hnub ua hmo ua li os, lub caij ntawd os tsis yog ua ib thaj neeb tsum na. Lub caij mob nyav nyav ntawd mas lawv cov laus ua neeb heev li os. Tus poj zaj hais no tias, o, nws tus txiv mas nyob hauv zej hauv zos no mas nim no nws tsis noog lus ces nws muab muab neeg ces Yawm Xob muab tus txiv tua lawm, muab tus txiv muab coj mus tsau txim mus ntes kaw lawm mas tus txiv no mas tuag lawm na. Ces tus poj zaj no chim chim nws tsis zoo siab ces nws thiaj tias yog li no no ces nws yuav los yuav ib tug neeg yaj ceeb hauv no mus ua nws tus txiv, seb Yawm Xob los yog Yawm Saub lub ntuj puas kam no ces nws muaj txoj cai los hais npaum ub npaum no rau thiab ces o, nim no Yawm Xob lawv kuj tias nws ib tug poj ntsuam lawm thiab ces ntshe yuav ua cas, ntshe nws poj zaj no txawj hais dhau los cas ces lawv hais tsis tau ces lawv thiaj tso cai nws los yuav no na. Ces thaum no tus poj zaj thiaj los xaiv tau nej tus tub no los yog koj tus txiv na, nws hais kiag li no rau cov niam cov txiv thiab kuv poj niam lawm, mas kuv tsis paub li os. Ces lub caij ntawd kuv yuag zus yuag zus lawm lauj, ces lawv ua neeb kho nyav na, ces muaj ib hmos ces los nag loj loj heev, los nag loj heev dej nyab li os, dej nyab nim no hauv vaj hauv tsev os, kuj tsis los nyab loj loj thiab. Nyob zoo peb nyob sab Thaib tid mas thaum ntuj los nag loj loj mas yeej nyab li ntawd thiab os. Yeej nyab txij tej nim no plab hlaub lauj no thiab ho caug lauj no thiab. Ces ob hmo ntawd ces zoo li lawv nag los loj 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 ces dej nyab nyab ces thaum no kuv pom kiag tus pob zaj ntawd los lawm. Ces nws los ces nws ces zam zoo zoo nkauj heev li na. Txawm nws yog ib tug poj ntsuam lawm los lawv cov zaj ntawd mas nkaus tsis txawj laus li, lawv tsuas hluas hluas zoo li peb ib co ntxhais Hmoob ntxhais hluas nkauj xwb. Ces nws tias, Tus nus, zaum no txog hnub kuv wb teem tseg lawm lauj, kuv los coj koj mus ua kuv tus txiv tiag tiag ces zaum no koj mus ua kuv tus txiv na. Nws hais no kuv ces zoo li nws twb sawv ntseeg ntsoov ntawd los zoo li kuv tsev neeg tsis pom li no na. Ces kuv poj niam tuav rawv kuv tes na, poj niam hais tias, Koj pheej nrog leej twg tham na? Poj niam yeej nthe nthe kuv tab sis kuv ces zoo li kuv feeb tsis meej lawm. Ces kuv tsuas hais tau kuv poj niam tias, Koj niam, zaum no kuv mus ces kuv yuav tsis los lawm. Lawv tuaj coj kuv ces ntshe kuv yuav mus na. Kuv yuav mus ua nws tus txiv ces zaum no koj nyob ces koj hlub hlub kuv ob tug me nyuam na mog. Ces hais cov lus no tag ces kuv poj niam ces cem kuv txiv lawv mas nthe tsuas ub tsaus no ntag lauj. Ces ob ntuj los nag loj dhau ua tsis tau cas thiab los kuv tham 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 tib pliag ces ua cas saum yaj ceeb no ces lawv pom kuv txoj sia ces yau zus yau zus ces kuv cia li tuag lawm. Tab sis hauv ntsuab yeeb no ces thaum nws tias nws yuav kuv no ces nws cev tes los, ces nws tias los los wb mus no ces kuv pom nws mas zoo nkauj tiag tiag lauj, zoo nkauj tiag tiag ces kuv cev tes rau nws ces nws tuav txhais tes wb mus lawm. Ces thaum no kuv cia nrog nws mus lawm ces lub cev yaj ceeb lub plhaub saum no ces cia li tas li ntawd. Ces zaj dab neeg no, no mas kuj yog ib zaj dab neeg tiag tiag no tshwm nyob rau sab teb chaws Thaib. Nws kuj ntev ntev los mus lawm kuv nco tsis tau zoo li lawm na. Mas kuv tsuas nco me ntsis laim loog xwb ces kuv kuj muab tham txuas ntxiv los kuj muaj thiab, txawm kuj muab tham tsawg los kuj muaj thiab. Qhov no kuv nco tsis tau li ces kuv los muab tham kom zoo mloog, zoo ib zaj dab neeg peb mloog xwb na. Tab sis zaj no kuj yog zaj muaj tseeb tab sis yuav muab tham kom tseeb tseeb ntxawm ntxaws qhov uas zaj dab neeg no ces kuv tsis paub lawm na. Es muab tham ua dab neeg peb mloog xwb es txawm tsis zoo mloog los thov txim na. Es zaj no kuv muab piav los xaus li no cia lwm zaj kuv mam piav rau peb mloog rau lwm hmo na. Ua tsaug.